Kel, sing na. Bebe. Ano yan? Nililikot. Hi daw na hi. Kel. Hi. O, sing na, sing. As Elsa. O, sing na. Ano yun? Sira. Sing na daw, sing. Haba na ng hair mo. Bagong gising. Uy. Uy. Hindi maistorbo. Sing daw muna, sing. Sing ka na. Saan daw yung horse? Ayan, sa likod mo. Ito, oh. Birit daw, so birit. Isa pa. Birit daw, birit. O, birit na, birit. Laksan mo. Laksan mo pa. Really? O, sing na lang.